Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, Horas Mahadihita Saluhutna, perubahan kor dung makat tidak kon haporseaon masuk ma kor ama. Songonima sauti kamanginang perubahan taringotu kor, taparadema roha dohot pikirata, martang yang mahita di bagasan rohat tabe.
Amin. Tabuji Tuhata marede mahita sian buku ede 565 ayat sada sahatro di ayat tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Sai tangihon ma suaraku ale Jehovah molo jojo au, didok rohaku ho madok, lului hamuma bohikku, atong bohim mana hulului ale Jehovah, sai unang mata bunihon bohim maradopon nau, Jehovah do panodangi di au dohot hatuaoku, tung midai sema mabiar au, Jehovah do partano batoan ningoluku, tung midai sema au biahaton, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan, amanami na di banua gijangi, usehon matodim na badiai dohot hapistaran nasyan hoi tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam nabadiai di tonga-tonga ni hamion. Lehon mahiras ni roha dinaposom majamitahon hatam,
asalam pita jalalam gadda huriam nabadiai. Patot tong mahuhut rohanami mangoloi ho sahat ro di ujung di bagasan hapor seaon nature. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu ek Saudi sadarion imanatar surat di patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni jahuba debatam diho. Patik paonopon unang ho mamunu, patik papituhon unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makat didakon hata nasotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita tuadopan ni debata, mangulahon na hobbar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobbar tu patik mi. Amin. Tatopoti dosata tuadopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha jalana basar doho, say marpangulahi ma roham midahami, dibaheni say se sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akkana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
hata baga-baga taringot Tuha sesan ni dosa. Humokop hita, gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata, asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabege mahata ni debata, turpuk epistel di bagasan minggu exaudion, imanatar surat di Jakobus bidu opat, mamuka sian ayat onom sahatro di ayat 10, tajahama marsikat sorin. Alai lam gumodang doa sini roha di lehon, alani ido di dok, di alo debata doakana gijang roha, alai di lehon do asini roha tuakana serep marroha. Atau oleh hamu debata, alo hamu sibolisi, dungi maporus maribana sian hamu. Pajonok hamu ma tu debata, dungi pajonohon nama tu hamu. Paias ma tangan muna hamu akka pardosa, jala pabotor ma rohamuna hamu akka namar dua roha. Arsakon hamu majayamuna, mengakui jala tumatangis mahamu, muba maparekelon muna gabe patangison, nang halas ni roha gabe arsak ni roha. Paserep hamu ma rohamuna marodopon Tuhani, dungi patiboon nama hamu, disido yang go sahatna, martua doakan tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin.
tahati maha porseautai, songona hinati dakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu nasohatu dosan, na tumo palangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tuba nuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disi maibana pai mamulak sogo tu tanon, manguhumi halak mangolu dot namate, au porsea ditondi porbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot diasesa ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin.
Tekting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 17 Mei 2026. Naparjolo, Partangyangan Week, Rabu tanggal 20 Mei 2026, masuk pukul 10 siang WIB. Naparjolo Week, Pisangan Gading Raya, di bagas ni keluarga Jackson Pakpahan, Linda Boru Banurea, alamat Jalan Gading Raya 2, nomor 20, RT 5, RW 10, Jakarta Timur. Wik Duren Sawit, di bagas ni keluarga Nyonya Besi Anturi, Situa Dupik, Boru, Simajuntak. Alamat Jalan Taruna nomor 50, sebelah SMU 61, Pondok Bambu, Jakarta Timur. Wik Jatinegara Kaum, di bagas ni keluarga Nyonya Situa Sahala Siregar, Nurlan Boru Hutahayan. Alamat Jalan Raya Bekasi, Gang Remaja 33, Jatinegara Kaum, Jakarta Timur. Tempat Partangyangan, Ruang Lukas. Paupaton, Wik Kayu Jati, Sunan Giri, di bagas ni keluarga Nyonya Gultom Boru Aruan, alamat Jalan Kayu Jati 5, nomor 14, RT 010, RW 04, Rawamangun, Jakarta Timur. Palimahon Wik Rawamangun Sada, di bagas ni keluarga Saud Pardede Elizabeth Boru Sihombing. Alamat Jalan Rawamangun Muka Selatan nomor 7, RT 07 012, Rawamangun, Jakarta Timur. Di hari Kamis, tanggal 21 Mei 2026, masuk pukul 10 siang WIB. Naparjolo di Wik Rawamangun Tegalan, di bagas ni keluarga Charles Roy S. Tambunan, Kristal Boru Pakpahan. Alamat Jalan Haji Tensada nomor 30A, RT 030 Sada, Rawamangun, Pulau Gadung, Jakarta Timur. Paduahon Wik Kampung Ambon, di bagas ni keluarga Patar Hutauruk, M. Boru Sihombing, Jalan Plitur Raya nomor 22, Kampung Ambon, Jakarta Timur. Patoluhon Wik Utan Kayu Manis, di bagas ni keluarga Nyonya MH Panjaitan Boru Napitupulu, alamat Jalan Multikarya nomor 10 Walu, RT 06 RW 0 Sia, Utan Kayu Utara. Parningotan Haroroni Tondi Porbadia. Minggu 24 Mei 2026, ima parningotan Pesta Haroroni Tondi Parbadia. Patu pautado parmingguan songon nasomal. Jala parmingguan sekolah minggu digabung matu umum sekaligus penutupan parheheon sekolah minggu. Senin 25 Mei 2026, ima parningotan Haroroni Tondi Parbadia Paduahon. Di Patu Pahuriata do ibadah pukul 10 WIB marbahasa Batak. Sude ruas ni huriata asaro tu ibadahi. Parheheon sekolah minggu, hobar tu program dohot anggaran tahun 2026. Di Patu Pado parheheon sekolah minggu aka kegiatan boima dijaha di warta digital. Punguan seksi perempuan angklung HKBP Rawamangun. Minggu 24 Mei 2026, punguan seksi perempuan angklung HKBP Rawamangun, patupa kunjungan gerejawi itu HKBP Resort Cirebon. Jala patu begehon pujian marhite angklung. Di parmingguan pukul 10 ni uluhon ni inang pendeta Sontape Borusiahaan STH. Pelayanan ibadah Lapas Cipinang. Seksi Sending Marturia HKBP Rawamangun tanggal 20 Sada Kamis Mei 2026 pukul siawib di Patu Pado pelayanan ibadah Gereja Petrus Lapas kelas 1 Cipinang. Niuluhoni Pendeta Sonta Borusiahaan STH. Donor darah HKBP Rawamangun dohot UTD Rumah Sakit Persahabatan Patupa donor darah hari Minggu tanggal 24 Mei 2026 pukul sia 30 WIB di ruang Timoteus. Dohot syarat boima dijaha di warta digital. Pasahaton beasiswa. Sabtu 23 Mei 2026 pukul 10 WIB. Patupaon ma pasahaton bantuan pendidikan beasiswa tu ruas tanah barhak menjalo. Sude ruas ni huriata na menjalo beasiswa asaro ma dohot natoras wali mana mendohoti acarai jala mulaata ma marhite ibadah. Pasahaton hewan kurban.
Hobartu parningotan Idul Adha jala hobartu program kerja dohot anggaran Jumat 22 Mei 2026 pukul 10.15.30 WIB patupaut tama pasahaton penyerahan hewan kurban tu akadongata na adong di lokasi Nigarejata dohot gedung Sinantam. Ruas nataba Minggu sadarion tajalodo gabi ruas nataba ima keluarga Heru Hamonangan Simangas Ngungsong, Atika Stevi Lonika Boru Siringo-ringo, Rosian HKBP Resort Medan Kota, alamat Klaster Maninjau Asia, Blok Maninjau 6 nomor 10, Cakung Jakarta Timur, Wik Penggelingan, Jongjong Mahamu. Keluarga Anwar Wijaya Lubis, Francisca Hotnauli Boru Sirait, Rosian HKBP Resort Siloam Kandis Riau, alamat apartemen Green Pramuka Square Tower Bougainville, Rawasari, Jakarta Pusat, Wik Rawasari, Cempaka Putih, Jongjong Mahamu. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabi ruas nadenggan di tonga-tongata tarlobi di jolo ni tuhata, Budul Mahamu. Namoding, na di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026, nunga jumolo monding sahalak ina, Reli Boru Marpaung, umur 62 tahun, tinading niamata Togu Siagian Nahinan, alamat Jalan Gunung Salak CA 3 Perumahan Jatinegara Baru, Wik Penggilingan, Tudean Kamis 14 Mei 2026 di TPU Bonapasogit, Kota Cane. Nah di hari Rabu tanggal 10 Mei 2026 nunga jumolo mading sahalak ama Yakob Pangidoan Siagian umur 45 tahun. Hinabaluhon ni inata Selvia Meriones Sorasari Boru Manurung, alamat Maple Selatan Blok C1 nomor 51 RT 05010 Medan Satria Harapan Mulia Sumarekon Bekasi, Wik Penggilingan. Tuudean Jumat 15 Mei 2026 di TPU Pedurenan Bekasi. Nah di hari Jumat tanggal 15 Mei 2026 nunga jumolo moding sahalak ama Hotlanis Mangatur Sibarani umur 50 tahun. Hinabaluhon ni inata Feti Boru Tampu Bolon. Alamat Jalan Rawamangun Muka Selatan Pitu nomor Sia RT 02 RT 10 Rawamangun Jakarta Timur, Wik Rawamangun Sada. Tuudean Sadarion Minggu 17 Mei 2026 di TPU Kebun Nanas Jakarta Timur. Tuhat tamana mangalihon gogo dot pangapulion di keluarga na tidak dikon. Pelean dohot boa-boa tajahama di tikting ni digital na pinaradia ni huriata di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaon akka sipatu pota bahen sangap di guarna. Songoni matikting di huriata Minggu sadarion.
damai ni debatana sumurung sia saluhut naroha. Ima mengaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata jamita di mingguta sadarion minggu eks Saudi. Namar lapatan setangihum maswaraku ali Jahobah. Doho topik minggu di pasu-pasu jala diramoti Jahobah maho. Tersurat sian opak Musa biduonom ayat 22 sahatu ayat 27. Opak Musa onom ayat 22 sahatu ayat 27 tapai hutihut ma di bagasa rohata hujaha ma dihita salhutna. Dungi romuse mahatani Jahobah tusi Musa songonon. Patolhas mahatako tu Syaron doho tu aka anak nai. Iko songonon dohonomu tuhala Israel lau mamasu-masu nasida. Sai di pasu-pasu jala diramoti Jahobah maho. Di pasodakon Jahobah mabohina tuho jala asi rohana midaho. Di dopakon Jahobah mabohina tuho jala di pasarhon madame tutodim. Ikon songonima apehon nasida dogoarhu Jahobah tuhalak Israel. Asa ahu memasu-masu nasida ido sahatna. Selamat hari Minggu horas madihita amanginang doa kadongan. Nuaing nunga bongot kita tu Minggu eks Saudi. Minggu parjolo dung hanana ni tuhata Yesus mulak tuha bangsana di Banua Gijang. Jala di bagasa minggon sahatma padohan ni debata tuhita. Nama dok di pasu-pasu jala diramoti Jahobah maho. Di tonga-tongani situasi dung nakok Yesus mulak tuha bangsa di surgo nabadiai rabdohot amana na hudul ibana di siamuni amana. Jalan nama ima haroroni todi perbadia. Mula mula kita manginang saotik satokin tunamasa tua kasisean hati haun ujuon dung di hari Kamis nasalpu nunga borhat Yesus mulak tuha bangsana di tadikom ma aka sisiani nunga sangalas rohana sida. Aidung mate Yesus, mate dihau pinar silang, mapar doa kasisean. Hohar dihilala nasida. Dangadombe pos ni roha nasida, mabiar tahutan situtu nasida. Alai dukon hehe Yesus diari patuluhon. Jala di patuduhon ibana dirina. Adong 10 hari hira-hira, Yesus pataridahod dirina selama 40 hari saleleng 40 hari ada orang so naik ibana tu Banua Gijang nunga tenang be nunga tabobe nunga sonang dihilala aka sisiani aka nalilui aka nama pari nunga mulak muse nunga marsada muse di bagasan asini rohani Kristusi ima pakilala nasida. HP topuma muse na di hari Kamisi di hari pau 40 dung hehe Yesus sian hamatean borhat mebana saliling-lilingna tuha bangsana di Banua Gijang aisian Banua Gijang do ibana ro. Jala di tonahod Yesus do asa di paimai manasida matod di porbadiai dung mula nasida sia dolo jaitun ima inganan hananakot ni Yesus bongot manasida nakok manasida tu sada bagas di bagasi manasida mai mamuse alai dang be pasti dona yang namasa dang yaki benasida mabiar nasida solak ditakup pamian no dison ai dilului soldadu ni halak rom do penasida dilului akka si boto surat halak parise do penasida
di bagasan Hatahuton, di bagasan Parukilon, Nasida, Maima. Mereka menanti dengan penuh harap, dengan sungguh-sungguh apa yang akan terjadi kepada mereka. Dan di dalam situasi itulah sekarang firman Tuhan menyapa setiap orang yang percaya dengan berkata, Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Asalam bagas amanginang pangatusyota. Dohot hapursyota. Laho mangalapati turpuhon. Turpuk namasa di buku Opat Musa atau dalam kitab bilangan ini. Mula mahita muse tu pardalanan nihala Israel ujuruar nasida sian perhatobanan di Mesir. Kita kembali sejenak, kembali mundur ke belakang. Ketika orang Israel baru saja keluar dari perbudakan di Mesir dipimpin oleh Musa yang dipilih oleh Allah sendiri. Dung hurang lobi 400 tahun nasida gabe hatoban di tanah Mesir. 400 tahun. Utiboti sian bangsota. Bangsota dijajah doda 350 tahun. Molo nasida tartabat do di Mesir, gabe hatobat di Mesir 400 tahun. 400 tahun on hira-hira 14 sampai 15 generasi, 13 sampai 15 generasi. Mereka menjadi budak di tanah Mesir. Dengan kata lain, Bapak Ibu Saudara yang terkasih, bahwa sesungguhnya umat Israel, bangsa pilihan Tuhan ini telah memiliki mental sebagai budak. Telah mendarah daging. Tidak terbiasa lagi menjadi tuan. Tidak terbiasa menjadi orang bebas. Karena 400 tahun mereka telah menjadi budak di negeri Mesir. Di bawah kekuasaan Raja Firaun. Alani apala manado debata lahomabuan bangsa Israelon ruar siatano Mesir. Dipilit ibanado sahalak naposona imana margoar si Musa lewat proses, lewat peristiwa, lewat sejarah yang sangat-sangat mencengangkan di mana Musa lahir di tengah-tengah perintah Raja Firaun agar setiap anak bayi laki-laki yang lahir di keluarga Bani Israel semua dibunuh. Di sanalah Musa lahir. Dan dari situ Tuhan sudah menyertai Musa mulai sejak dia lahir sampai akhirnya rencana Tuhan malah terbalik. Musa tidak dibesarkan di kalangan orang Israel, alai di istana si Firaun di mana magodang. Allah memilih Musa bukan sebuah kebetulan. Allah memilih Musa memimpin bangsa Israel bukan sebuah kebetulan. Aise doharwa bangsa Israel. Bangsa si jogal rukung. Tegar tengkuk. Bangsa najugul. Gijang roha. Ahadope gelar na cocok tuhala Israel na hala Jehudion. Atar mirip-miripin natu ng bangso Batak. Daku botot na tohoy. Padohani peido ka namang inangkan, hola dua do bangso di portibionin na. Naparjolo bangso Israel, napaduahon bangso Batak. Nasingi halak do. Sa jago-jago ni Amerika di doy halak Amerika. Halak Inggris, halak Iran. Ale molotu Israel bangso Israel. Molotu Batak bangso Batak. Atar sarupa do gijang ni rohat tautik. So ngoni do bangso Israel. Kani do kan hitamang halak Batak. Pakai halak Batak unang atar pengotok kita.
ataradul do hita. Hola mudarta do naboy makuling. Mudar ni nasing mengalir do. Molo mudarta makuling mudar puang. Berbeda. Darah orang Batak berbeda dari darah orang lain. Darah orang lain mengalir, darah orang Batak berbunyi. Si jogal rukung, si gijang roha, si jogal baut macam mon. Karena itu Allah memilih satu orang yang paling lembut hatinya untuk memimpin Israel, yaitu Musa. Aisi Musa do. Halak nau labok rohana nahya di topa di bata di portibion sahat tunuaing. Tidak ada yang lain. Musa lah orang yang paling lembut hatinya. Dipilih Tuhan untuk memimpin umat Israel ini. Alai taboto da manginang. Jol manau labok marohope na pinilit ni Tuhan ope mardosa do alani bangsa Israel. Orang yang paling lembut hatinya pun menjadi berdosa ketika dia berhadapan dengan orang Israel. Luar biasa. Nah, Tuhan sudah memilih, merencanakan segala sesuatu yang baik termasuk pemilihan Musa ketika Allah menetapkan umatku harus keluar dari Mesir, dari perbudakan. Mereka harus menjadi anak-anakku kembali. Mereka harus menjadi umat yang merdeka, umat yang bebas, bangsa yang merdeka. Oleh karena itu mereka harus dituntun keluar dari tanah Mesir. Alay nakin amanginang nunga 400 tahun na sida gabi hatoban mental ni hatoban do mental ni bangsa Israel hati-hai. Apalagi manuaing dang namura sidalanan na sida lahoruar lau buka siat tano Mesir menuju tano Kanaan. Ikodo mamolus na sida padang pasir, padang gurun yang sangat ganas. Dan pada saat itulah firman Tuhan ini sampai kepada Musa. Agar Musa menyampaikan kepada Harun untuk memberikan berkat kepada Israel. Di boto de batado dang namura non bangsokon madalani dalan sidalanan nasida. Ala ikopos dorohana sida. Ini dikenal, kalimat ini dikenal dengan formula berkat Harun yang disampaikan oleh para pendeta di setiap tutup ibadah minggu secara khusus. Ini adalah pesan khusus kepada Musa untuk menyampaikan kepada Harun dan menyampaikan kepada orang Israel. Di pasu-pasu jala diramoti Jahoba mahu. Amanginang hata di pasu-pasu dakya te molo pasu-pasuon dakya di leo senadao iko senajonok do naneng do hono ni debata tu bangsa Israel porse maho di dongani debata doho di pasu-pasu debata doho jonok do debata mardalan rapok kamu mamolus ragamnya kaparu kilomuna non di padang pasiron mamolus ragam ni akan masa molo petung adong aka ulo dari adong kala jengking adong perampok adong akan juga di padalana muna porsea mahamu jonok do debata madongani mamasu-masu ngolumuna ido padohan na parjolon di pasu-pasu jala diramoti molo diramoti jamot hati-hati tidak akan dibiarkannya terluka, tidak akan dibiarkannya celaka, dijamoton, diramoti debatado perdalana muna sahat anon hamututano Kanaan. Ini ibarat seorang gembala yang menjaga kawanan dombanya
siang, malam, pagi, petang, Dia betul-betul melindungi, memperhatikan kawanan dombanya. Jangan sampai ada satu pun mara bahaya yang mendekat. Dan jikalau ada bahaya, ada serigala, adong babiat panoro neng roh, parjolo do parmahani, mengadopi babiat naroi, menghadapi serigala itu, daripada kawanan dombanya harus dicabik-cabik. Imahata nama dok, sadi pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho. Napa 2 Hod ayat 25, di pasodakon Jahoba mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Di budaya timur, molo adong rupani sasahalak na mabais. Mabais molo, kalau bahasa Indonesia mungkin dia buang muka, menjauhkan wajahnya, buang muka terhadap orang lain. Itu adalah sebuah bentuk penolakan atau kemarahan. Tetapi jikalau ada seseorang yang dengan sukarela, dengan ikhlas, dengan penuh kasih menghadapkan wajahnya kepada orang lain, itu adalah tanda bahwa ada penerimaan yang tulus, ada hubungan yang intim, yang dekat, ada perkenanan yang total di dalam dirinya kepada pihak yang lain. Di bagasan pemahaman omma, padohan ni debata na paduahon di pasodakon Jahoba mabuhina tojala asima rohana midaho. Dia menyinari. Wajah Allah menyinari keberadaan orang Israel. Jala asima rohana midaho, kasih karunia. Jadi molo didok di son amanginang asini roha dang alani burjuni hala Israel sona udok konakin si jogal rukung dona sida si gijang roha. Molo rope hatani debata madok asi rohana mida Israel, asi rohana mida hita dang alani burjuta alai holan ala pabahenan holong ni rohani debatado tuhita napa tauho kita gabe aka yanak kona. Kita bukan diberikan anugerah karena kita layak, melainkan semata-mata karena kebaikan hati Tuhan. Di dopak kon Jahoba mabuhina tuho jala di pasarhon ma damena tutodim. Ini yang terakhir bagian. Apa yang dikatakan oleh Tuhan kepada Musa. Molo didok hata dame amanginang atar buhadon wangate otik biha berbeda-beda hitam mengatusi mengalapati hata dameon. Siapa tahu kita berbeda menerima memahami kata damai. Nah jojo tadok shalom. Ya, shalom. Molo di hata aslina shalom. Siapudi hera molo bahasa Ibrani kan sesiamut tuhabirang do majahera bahasa Arab ya. Sya LM SLM shalom. Dan adong vokal di bahasa Ibrani. Konsonado sude SLM shalom. 3 huruf ini. 3 huruf akar kata yang sama yang membentuk kata salam. Dan 3 kata huruf yang membentuk kata selamat. Shalom, selamat, salam. Dan 3 huruf juga yang membentuk kata shalom, assalam. Sama akar katanya, selamat, damai, sejahtera. Shalom alaihim. Damai sejahtera atasmu. Nah,
Hudok nak kinamanginang, ati na marasing-asing do pangatusyota pangalapat yota taringo tuhata Shalomon. Apa yang ingin Tuhan sampaikan di sini ketika dia berkata, Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Dung di dopakon debata bohina tuhala Israel jala di lehomma damai nasumurung, damai sejahtera kepada orang Israel. Hudok nak kinamanginang. Di parjolonai di boto debatado dang murada la sidalana ni bangsa Israel. Godangan no jupang nasida aka bahaya, aka binatang buas, ulok kalajengking, aka parjahat di tongah dalan. Alai di leho debatado pos ni roha marhite-hite pasu-pasuna jalan na parpudi di dopak kon Jahoba mabuhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim todim kepada rohmu. Dakola di dok tuho di pasar honma damena tutodim dang di pasar honma damena tuho. Molo di bahasa Indonesia, Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Dang apalah opit. Alai di hata Batak di pasar honma damena tutodim. Na marlapatan amanginang ikon bolusom mudo non padang gurun ni pardalanam padang pasiri iko jupang mudo akaulok akakalajengking binatang buas akababiat akapanamun alai pos maroham hudo pakko do bohiku tuho jalahu pasar hondo dameku tutodim. Engkau akan merasakan damai meskipun sekelilingmu ada bahaya yang mengancam, tetapi damai sejahteraku akan tetap engkau rasakan. Odo padohan ni debata. Bukan, dia tidak berkata bahwa engkau akan hidup senang-senang tanpa tantangan, tanpa pergumulan, tanpa penyakit, tanpa perjuangan, tanpa kesakitan. Tidak. Yang Tuhan janjikan adalah bahwa dia akan memberikan damai sejahteranya di tengah-tengah perjalanan, di tengah-tengah pergumulan. Di tengah-tengah ni hamaulon dan yadopan ni hala Israel ikodo lehonoku dame tutodim. Sekarang tatarik mamanginang nuaing. Padohan ni debata di tiki di dopak kon Jahoba mabuhina tuho jala di pasar honma damena tutodim. Alai dang gabe mantra udah sutunga dong nuaing murah-murah generasi muda, saya kurang tahu apa istilahnya, tetapi sekarang ada satu gerakan yang mencoba menggabungkan keimanan dengan metafisika. Ya. Jadi sekarang sangat populer apa yang dinamakan dengan sebutan law of attraction atau law of affirmation. Ya, hukum menarik dan hukum afirmasi positif. Jadi digabungkan antara iman dengan ilmu metafisika sekarang ini. Ini untuk memperoleh kekayaan, kesuksesan dalam karir, kekayaan secara materi dan lain sebagainya. Lalu digabungkanlah, jangan jadikan ini menjadi mantra. Ini bukan mantra yang diberikan Tuhan kepada orang Israel dan kepada manusia modern. Tetapi ini adalah sebuah materai kepemilikan yang diberikan oleh Yahweh yang dilekatkan kepada setiap orang percaya. Nuaing sahat maha tahun di tengah-tengah ni ngoluta amanginang songon halak na porsea si hutok Kristus ita mulai nakin sian hala Israel naruar sa tanah Mesir tu akka si sian ni Kristus. Napai memahon di bagasan biar ni roha, di bagasan hatahuton, sahama tungoluta sinuaing, tungolukon amanginang tungolumuna ganuk marsada-sada, di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta, dia karagam ni parukilo na masa, na tabolus, jalanan yang tabolus dope, di ngoluton, sahat mahata ni debata, sahat mapasu-pasu ni debata, nama dokon, ingotamu mamanginang, na parjolo, di doktu hita, say di pasu-pasu jala di ramoti Jahoba maho,
Di pasodakon Jehovah mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Jehovah mabuhina tuho jala di pasarhon ma damena tutodim omma tapehop. Dang na mago aka parukilonia manginang. Dang dung sahat hataon aka penganggurat pitor dapotak karejo. Dang dung sahat hatau tuhitan waeng akanau ngutang na adong pinjaman online topu pitor lunas. Dang dung sahat hataon amanginang akan naung panahina kana marsahit topu pitor malum alai dido debata nuaing tuhita. Diragamnya ka parukilomu, diragam ni parukilomu aka ama, diragam ni parukilomu aka ina, aka yanakon. Ingot ma, tolu hataun. Sai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di pasodakon Jehovah mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Jehovah mabuhina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Nangpe ikom manaon. Manaon parsahitonon alay monang do yang gotodiku. Totong do merlas ni rohau. Totong do toguha porsiauku. Meskipun ada di tengah-tengah kesulitan ekonomi. Sulitnya mencari pekerjaan. Tetapi aku percaya Tuhan berfirman. Imanku dia jaga, imanku dia pelihara. Aku berada dalam sukacita. Ikonodo. Jadi minggu nasalpu jami tata bahwa kekristenan itu bukanlah pemberitaan anugerah murahan. Karena itu kita menolak teologi sukses, teologi kemakmuran. Yang mengatakan bahwa setiap orang yang percaya kepada Yesus akan memperoleh kemakmuran, akan memperoleh kesuksesan. Jikalau kita masih menderita, jikalau kita masih susah, berarti iman kita belum ada. Kita menolak ajaran itu. Teologi orang Kristen, iman orang Kristen adalah teologi penderitaan. Yesus pun berkata, siapa yang ingin mengikut aku, dia harus menyangkal diri dan memikul salib. Memikul salib, sekali lagi amanginang, memikul salib. Dan dari pemahaman inilah seorang teolog Jepang yang bernama Kosuke Koyama menuliskan buku No Handle on the Cross. Tidak ada gagang pada salib. Seberat apapun salib kita, seringan apapun salib kita, dia harus kita pikul, bukan dijinjing. Karena itu tidak ada gagang pada salib. Masing-masing orang harus memikul salibnya. Karena itulah jalan keselamatan. Jalan penderitaan itulah jalan keselamatan. Tetapi ada janji Tuhan yang harus kita ingat dalam Bilangan 4 ayat 22 sampai ayat 27 ini. Ini janji Tuhan. Bahwa Dia akan senantiasa menyertai kita. Odo amanginang nama baen ganup akana porsea manada asini rohani debata. Makilala dame na sumurung. Molo pena kita dok bangsa Israel sigi jang roha marhamaranggi mai tu hala Batak tu bangsa Batak, tapi kita harus lihat poinnya di sini. Odo nama bain ganup hala Batak nang porsea di Kristus dang gijangbe rohana dia dopani Kristus. Nungata boto marserep ni roha. Kita sudah belajar, orang Batak sudah belajar merendahkan hati, bukan merendahkan diri. Kita tidak boleh rendah diri. Tapi rendah hati harus. Asal mau nang songon, dongat tahiadu bagi hamu amang inangun, aung halak Batak do tongon. Iba majudulin ceritaun merendahkan diri di dalam kesombongan. Ya hadiate. Merendahkan diri di dalam kesombongan. Atau buti ma ceritaun. Aung ma namardongan. Mulai hai tehon na mungkin wah yata begio na manginang. Saya hanya sekedar mengulang kembali.
mereview. Aung ma dua halak bahwa namardonga mulai dana syakuta. Sahatuna mangarato. UBG i Jakarta di Jakarta Timur ini nasida tinggal. UBG. Alika Jakarta Timur ya belum tentu Rawamangun kan. Luas do Jakarta Timur. HP isa detiki modding ma sahalak sian namardonganon sia dua halakon amamon. Lauma turumah duka. Bah biasa mati namarale ale madok hata penghiburan ma namarale ale alena termasuk manakin dongan naon dongan magudang naon sakuta. Butul tariluilu do ibana madok hata. Sarohana tariluilu. Dido ibana hutad do lekon rak magudang do hami sakuta. Rak mangarato tu Jakarta. Huingot dope ini bana. Sakalas dohami. Layoma wakil ketua kelas na totong dipuji-puji aka guru. Auma ketua kelas na. Nggak mulai. Napi star dolayon sudedo sahutan ami manadaon mulai SD 1 SMA tiki di huta terus don juara 2 umum auma juara sadana songoni nang dung kuliah hami berbeda dong. Ala godang visi misi ni layon dipilit ibana ma tu Jogja masuk mebana tutu universitas favorit na paling favorit di Jogja di UGM au diterima di UI. Tidak menginang dah. Jojo doa usongono. Atar hupuji dong aku HP lao. Patuduhonau do. Nang pedi Jogja ibana au di Jakarta olo do hami sali pa Jepang marjaji hami olo do hami rak martadang jala anak boru na hutadangi hami tiki di pangaratoa tiki kuliah hami ima inat tanami nuaing bana jago do ala peduli kesehatan do laiko sebetulnya dapok nama sahalak perawat au dokter. Sahak tu nama telah song monang ni dongan naon. Alai dia do penijol ma dipuji-puji bana na jago na pistar na on alai ujung-ujung nai ibana do di patad dahon. Udah konakin amanginang au najujutan songoni. Hu cerita ho dong aku, hu puji dong aku, hu pasangap halak nasing asa dihirim roh aku halak nasing pe memuji au. Alai taingot ma amanginang tiki sorang Yesusi nungaro aka suru-suru adok parangan par banua gijang mangedehon hasangapon ma di debata na di gijang dame ma di tanoon bahwa segala kemuliaan dan hormat dan pujian hanya milik Tuhan bukan milik manusia. Maka siapa orang yang mencari kehormatan, mencari pujian, mencari nama baik akan kehilangan di dunia ini. Molo dijajio debata nakin di ayat na pa 26 poni di depak ko Jahuba mabuhina to jala di pasorhon madamena tutodim tayngok mahatani suruani do turpuhon hasangapon madi debatana di gijang segala kemuliaan hormat pujian hanya milik Allah dan yang menjadi bahagian manusia adalah damai madi tanoon dia kajolma halomuani dan damai sejahtera di bumi bagi orang-orang yang berkenan kepada Tuhan.
Ido jabar ni jol madame. Maka orang yang mencari nama baik, mencari kehormatan, mencari pujian, dia akan kehilangan damai sejahtera. Dan adong damai di bagasar rohan. Terus mengiburu. Hosom teal late elat nenei dihita Batak, ini melekat betul. Tetapi siapa yang mencintai damai, siapa yang mencintai damai sejahtera, dia akan ditinggikan oleh Tuhan. Alani talului madame. Bohado nuaeng hatani debata nama dokot tuhita di pasar hon madame na tuto ditabe tapatuduhon tu akadonga tanah asing. Asa mardame mahita sama hita. Unang adong beaka parbolak-bolatan. Bohado ama do ina diganup akka keluarga rumah tangga mardame sama nasida. Ama manotong di bagasan holong tu salah inai pe maka holongi amai. Ise keluarga naso marukil, sudedo hita marukil. Semua keluarga selalu bergumul, selalu ada cekcok, selalu ada pertengkaran. Alai dang gabe akka sisongoni, akka cekcoki, akka pertengkarani, gabe mabai kita amadot ina dang marsiha holongabe. On suku-suku senasaroha maju ati amangda, wakama maju parjulu. Alusiamu magogo amangdan no tiki usukun gogo ale di bagasar rohamu nama alusi unang pola marsuara. Tuhita ama majo. Nadong dope inangi. Nadong dope inang di jabu. Tabayak kom majo bohini inat tabe. Unang inat tani halak. Inat ta. Tabayak kom majo bohini inang. Baik ko kamu majo amang. Nuang suku-sukun. Suku-sukun. Tohodo holong roham amang tu inang alusi gogo di bagasar roha. Tikos dope holong mi amang songot tiki holong mi tiki marpada ko tutuhani di bagas joroi di joloni padita do akka ruas ni huria naro akka keluarga. Tikos dope holong mi songoni nuaing bahkan mungkin lebih siani di ngolum sinuaing. Tikos dope di piopo amang padohamu naikon haholongamu ibana. Naso jadi sirang. Iya so sinirang ni hamatean. Alusima amang di bagasar roham tutuhani. Pertanyaan yang sama kepada setiap ibu. Molo di baik koinong padopahan ni amata amang di jabu. Sama pertanyaan saya. Masihkah kasihmu sayangmu sama seperti ketika engkau dan suamimu menerima pemberkatan, diberkati oleh Tuhan di gereja, di hadapan jemaat dan pendeta yang memberkati? Masihkah sama? Masihkah engkau setia kepada janjimu kepada Tuhan? Karena kita berjanji bukan antara suami kepada istri, istri kepada suami, tetapi suami istri berjanji kepada Tuhan untuk tetap setia dan saling mengasihi hingga maut memisahkan kita kelak. Hok dopei alusi tonginang gugu di bagasar roham. Karena Tuhan berjanji. Sama seperti kepada orang Israel. Ketika mereka melewati padang gurun. Ketika kita pun melewati padang gurun kehidupan kita. Pergumulan yang ada di tengah-tengah keluarga kita. Tuhan berjanji 3 hal ini. Bahwa Dia akan menyertai. Dia akan memberkati, melindungi. Dia akan menyinari keluarga kita. Dia akan memberikan damai sejahteranya di tengah-tengah keluarga kita masing-masing. Sama.
alai piga halima hala Israelon tersuladit tertutuk alanya kena masa di ngolu nasida ditinggal hon nasida Tuhani di bae magana-ganaan di bae patung doklan akan asing memberontak nasida. Berapa kali kita sebagai suami melanggar perintah Tuhan di tengah-tengah keluarga, berkhianat kepada pasangan kita, berkhianat kepada Tuhan. Apa janji Tuhan ini? Dia akan memberikan damai sejahteranya. Berapa banyak istri seorang ibu yang berkhianat kepada Tuhannya, berkhianat kepada suaminya. Sementara dia menjalani pergumulan hidupnya di tengah-tengah keluarga, tidak sabar, tidak kuat imannya, tersandung, tergelincir bahkan di tengah-tengah perjalanan hidupnya. Tetapi hari ini Tuhan kembali mengingatkan setiap suami, mengingatkan setiap istri, mengingatkan setiap anak akan janji Tuhan kepada setiap keluarga, kepada setiap pribadi yang telah dipanggil, dipilih Tuhan untuk berbuah asamar perbue, jalamian perbue teh. Yohanes 15 ayat 16 nadong di gereja tong. Dada hamu nama milih tahu, alai audo nama milit tamu jala hupadiri hamu asamar perbue jalamian perbue munai. Ex Saudi, saya tangi huma soraku ale Jehovah. Saatnya sekarang amanginang. Lupakan masa lalu. Lupakan segala kesalahan yang telah kita perbuat. Minta ampun kepada Tuhan dan sekarang kita datang kepada Tuhan. Ya Allah, dengarkanlah suara, dengarkanlah seruanku, dengarkanlah permohonanku. Berikan kepadaku damai sejahteramu. Berikan aku berkat-berkatmu. Songon edeni inanak kinatesian sola gracia. Tuhan berapa lama? Seakan-akan digambarkan lewat lagu tadi, Tuhan itu bersembunyi, dia sembunyikan wajahnya. Molo tapai hutihu nakin, molo ama ando peate, inau majo edena sida ala bagak bajuna. Tuhan berapa lama ku dilupakan? Tuhan berapa lama lagi kau bersembunyi dariku? Kita sering seperti kita merasa dilupakan. Seakan-akan Tuhan itu bersembunyi. Tetapi hari ini Tuhan berkata, di dopakon Jehovah mabuhina tuho. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu. Dia tidak lagi bersembunyi. Dia sudah berhadapan-hadapan dengan kita. Dia bersiap saat ini memberikan damai sejahteranya. Tinggal sekarang bagaimana kita ketika kita berseru, Saudi setangihum masoraku ale Jehovah. Dengarkanlah seruanku ya Allah. Apa yang kita serukan? Apa yang kita minta kepada Tuhan? Hari ini dia berjanji, dia menghadapkan wajahnya kepada kita. Dan memberikan kita damai sejahtera. Kita ditantang amanginang. Bapak Ibu Saudara. Apa yang mau kita harapkan dari Tuhan? Kalau masih tinggal di cara-cara hidup orang-orang yang belum percaya, maka firman ini tidak akan mampu menghentak, mengubah kehidupan kita. Tetapi kalau kita sudah hidup, karena kita sadar kita dipilih oleh Yesus, bukan kita yang memilih dia, tetapi Tuhanlah yang telah memilih kita, maka kita sadar, kita mau meninggalkan cara hidup orang yang lama yang belum mengenal Kristus, maka firman ini, 3 berkat ini, berkat Harun ini menjadi milik kita. Yakinkan itu amangin. Persehita. Rope persahitoni dang talu hitalani sahiti. Molpe parngulota secara ekonomi persiama hita patudohno nadodala di hita. Sona ganggu gurgar hubungan tadi tonga-tonga keluarga, tetapi masing-masing suami dan istri saling berbenah, saling introspeksi diri, saling berjanji untuk melakukan yang terbaik sebagai suami amanginang. Ya.
Kita memang bukanlah laki-laki yang terbaik. Kita harus akui. Tapi berjanjilah agar kita masing-masing berusaha menjadi yang terbaik bagi pasangan kita. Berjanjilah. Kepada setiap ibu, setiap istri. Inang tidaklah yang terbaik di dunia ini, tidak. Tetapi kita bisa berjanji bahwa setiap istri berjanji kepada Tuhan, Tuhan aku berjanji aku akan berusaha menjadi istri yang terbaik bagi suamiku, menjadi ibu yang terbaik bagi anak-anakku. Kita bisa berjanji. Alani di pudini ditenakin ada semangat. Ku percaya engkau setia. Ada semangat di sana. Ada hidup baru di sana. Tidak lagi Tuhan dang be mengadung. Di belakangnya itu ada semangat. Ya, dan diakhiri dengan kata apa tadi nang? Haleluya, haleluya, haleluya. Idong uluni akan aporsea. Ada semangat yang baru karena saya tahu Tuhan betul-betul mengasihiku. Kemarin ada luka, kemarin ada tangisan, kemarin ada pergumulan, tetapi hari ini aku ada di sini, aku berada di sini karena anugerah Tuhan semata dan ini adalah jalan Tuhan untuk memulihkan dan sekarang Tuhan aku bersiap. Jikalau kemarin aku penuh dengan air mata, hari ini aku bersiap penuh dengan tawa dan sukacita. Jika kemarin aku bergumul, hari ini aku bersiap untuk menerima berkat-berkat Tuhan. Jikalau kemarin aku kurang setia, hari ini Tuhan aku menyatakan kesetiaanku kepadamu. Kita ingatlah Amanginang, ini sekaligus menjadi penutup khotbah ini. Tanpa, sekali lagi, tanpa harus menghakimi. Ini khotbah bukan kepada orang lain. Dang tulai siadonang, dang tu eda siadonang alai tuaudo kepada kita masing-masing. Tengok Mamanginang, hubungan antara suami dan istri di tengah-tengah keluarga itu berbanding lurus dengan hubungannya kepada Tuhan. Jikalau seorang suami setia kepada istrinya, maka dia bisa dipastikan setia kepada Tuhannya. Sebaliknya, jikalau suami atau istri tidak setia kepada pasangannya, maka bisa dipastikan dia tidak setia kepada Tuhannya. Pengkhianatan saya kepada istri adalah bentuk pengkhianatan kepada Tuhan. Seringkali, saya akan pelan-pelan menyampaikannya, karena ini bagian penutup. Seringkali hubungan antara Allah dengan umatnya digambarkan dengan perkawinan, dengan simbol perkawinan. Seringkali hubungan orang Israel, laki-laki atau perempuan bangsa Israel dengan orang-orang yang tidak percaya kepada Tuhan, bentuk-bentuk persundalan, perjinahan di tengah-tengah orang Israel digambarkan Tuhan sebagai bentuk perjinahan Israel kepada Allah itu sendiri. Karena itu janji setia setiap suami dan istri kepada Tuhan adalah janji setia suami dan istri ini kepada Tuhannya. Ya. Saya setia kepada istri, saya berjanji kepada Tuhan.
istri berjanji kepada Tuhan, setia kepada suaminya adalah bentuk kesetiaan mereka kepada Tuhan. Dan ketika saya sudah mengkhianati janji ini, maka saya sudah mengkhianati Tuhan. Sekali lagi Amanginang, saya katakan mari pulihkan. Mari pulihkan segala sesuatu yang selama ini sudah tidak pada tempatnya. Bukan hanya hubungan suami istri, orang tua kepada anak, anak kepada orang tua. Sahabat seorang sahabat kepada temannya. Seorang yang biasa-biasa, yang tidak terlalu dekat kepada orang lain. Jangan lagi kita singkirkanlah ini. Molo pedidok, nahum situmorang di bagasan edena, hamoraon, hagabeon, hasangapon. Ale di ibana, ido dilului, nadeba doi. Ya. Jangan lagi mencari, hamoraon, hagabeon, hasangapon. Alai bak kamu mamanginang, hamoraon, hagabeon, hasangapon, gabe jabbar mangihu mai, molo tatusido ada Batak. Jabbar mangihu mai, di namangalului, harajaun ni de bata, jadi lehonon nama Tuhamu, akka odeng. Cari dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya akan diberikan kepadamu. Itulah hamoraon, hagabeon, hasangapon, gabe jabbar mangihu mai di tonga-tongani nguluta. Unang adong be, hosom, teal, elat, late, song nahudokon. Tupungan ina do nangi jamita sermon. Di bulan nasal putar songgo daw lagi manot to nau muncul iklan. Ya, iklan di YouTube, di Facebook. Roma sahala ama. Bajunya dihadap kadang, buti kaus-kaus, buka baju dong. Ro, idapot to may natay. Inatay lagi menggiling bumbu may, pakai gilingan, pakai tangan. Roma matemadok. Nah, ini mau bak mon. Roy nangi madok buti. Hai pa, sehat doaw. Ini mau bak ten Simon. Normal do tensiku. Inum menur mobil tetangga tahun. Hadi totok. Hadi totok kamu iklani dang sengaja FYP di. Bah, aung do PHP songono ni narwaku. Tetangga manur mobil ibana naik tensi. Itu menjadi tamparan keras. Nang peholan iklan butinoni, ya. Tapi itu menjadi kembali ya Manginang, jangan-jangan saya seperti ini. Jangan-jangan saya seperti ini. Sebagai semua pendeta. Ya. Jangan munafik lah, uang itu perlu. Isi madok dang perlu, dang rikot tepeng. Pendeta rikot domar hepeng. Ya manusia juga. Jangan-jangan saya seperti itu. Molo saya tampil dong aku rupanya di acara. Saya memimpin acara na belga adong do di YouTube adong do kira aku di kantor pusat saya bagaimana mon. Padita toho sinaga. Dong aku di kantor pusat tiad dong. Najagwa nomor jamita. Saya hola na dudong don di acara-acara besar. On sekaligus promosi don. Itu kok saya bagaimana mon. Najagwa nomor jamita pendeta toho sinaga noaing gabe dosen di sekolah guru huria. Atar boa do marnide bana. Tikirap pami do di kantor pusat. Ibana di biro sekolah minggu do remaja. Au di biro okumene. Mole bana marjamita olo sampai 2-3 hari seminggu. Yudang marjamita di YouTube saya udah cara nih. Patona guardi channel lah, patona. Pendeta toho sinaga. Ibana 2 manang 3 hari seminggu yudang marjamita jalat godang nama noton. Iau salisa bulap pedang mengudang. Hiado yudang tahe. Ale apala nong terpaksa na may dangong be perjamita yudang mapadita sitio. Ay boy do amang tikini amak ngau boto be. Nung pada mati kinidongan at taraw may pilit. Nah, bagaimana seorang pendeta menghadapi ini?
Huetong-etong marupani bah padita toho. 3 hari seminggu, hari 2,5 juta, 7,5 juta. Selesai. Tua manakin roa mata-mata nah inum obat tension, merjamita padita toho ina. Selesai mau. Selesai. Olah rodangan padita toho au minum obat tensi. Molo idope ngoluta, moldo hita majalo hatani Tuhanon natulu ayaton. Moldo hita majalo pasu-pasui, mengaminkan menerimanya menjadi bahagian hidup kita. Alai molo porseado hita, porsea mahamu manginang ape porseado. Ala porseado nakidang pola ira tu padita toho, Roma eskaku pida mau tu, romangun. Ida mudo perbuini ha porseao ni? Ido. Nuaeng, ngapa dita toho namang ngetong-ngetong ngau? Awatong ido molo diudang amar jamita dung di Rawamangunon atar hukirim nutu ibana potokku. Naraku ase etong etokko songonau tiki mang etong etokko. Nah molo di sido pehita manginang yakinlah songo padita peho dang dapokmu damai na sumurungi. Kau tidak akan merasakan damai. Engkau akan merasakan gundah gulana, mimpi buruk. Bohini dong aki pegabe, mimpi buruk dalam hidupku. Setiap malam nganeng modo mahubayak ku bohini padita toho dang boy modo Allah. Sibuk marai bana mangetok kepeng mangate. Marsahi mahu amang, marsahi mahu inang. Alai lowas ma hatani Tuhan ono namang inang jahamu ma dijabu. Turpo baik dalam bahasa Indonesia atau bahasa Batak. Molo opit tita marhata Batak, tajahama taulaulahi ma opak Musa bidwono maya 22:1-20 pituon taulaulahi ma bah Tuhan yau maun unang tunasing yau mau Tuhan tuau maho makatai gulut mau namang gulut mau inang hatani debata jamita di bagasa minggon asa dung tahilala bohapa korhonni hatani jahobaun dingoluta hilalama sogot aha patupone debata dingolum amen martang yang mahita. Mulia tema diho ali Tuhan debata Jehovah para siroha di minggu sadario di minggu eksaudi sahab ma suara nami tuho ali Tuhan alani mangido hami tangi homma suara namion tangi homma pangiduan namion ali Tuhan say tupahi mangulu nami songon naung pinatupam tu bangso na pinilimu bangso Israel tuak kasih siammu na 10 sadele Tuhan do tuak kana porsea adorang sohami dope asa mangulu hami di bagasan dame mangulu di bagasan pakokopyommu mangulu di bagasan asi dohot holong ni roham patau mahamele Tuhan majakon hatami mangulu di bagasan rohanami ganup marsada-sada mangulu di bagasan ganup keluarga debata Jehovah para siroha di bagasan tangyang namion hubok kami le Tuhan aka barita namasa di tonga-tonga ni ruas ni huriam naung pinalumehom musa dadak dana bawa di keluarga ni Beni Yan Petra Sirait Risnawati Boru Silitonga na di hari Sabtu tanggal siamei nasal pole Tuhan pasu-pasu mah dana na baru sorang pasu-pasu inanami nang amanami piale Tuhan asa boy nasida pagodang-godang yanakon nang pinalume homi di tengah-tengah ni keluarga nasida hobar tu asidot holong ni roham ubak kami di bagas tangyang nami 2 keluarga ruas ne baru di huriamon sapar saurak kami le Tuhan ima keluarga heru hamunangan semangusong dot inang Atika Stevi Lonika Boru Siringo-ringo suang soni nang keluarga ni dongan nami Anwar Wijaya Lubis dohot inang Francisca Hot Nauli Sirait pasu-pasu mempersoron nami le Tuhan pasu-pasu manang hadiron nasida di tengah-tengah ni huriam nang di ganup akawik nasida le Tuhan asa pasidoho manasida dia ka ulaun las ni roha nang arsat ni roha pe di tengah-tengah ni aka parsoran nami ale Tuhan tarpasu-pasu ma aka parsoran nasida be nang nasahat aka habut ni roha di tengah-tengah ni keluarga besar
marpaung do siagian dina marujung ina nami reli boru marpaung di hari Minggu tanggal 10 Mei nasalpu. Suang soni nang di keluarga besar siagian boru manurung dina marujung dengan nami Yakob pangiduan siagian dari Rabu tanggal 10 Mei nasalpu. Di keluarga ni ruas ni huriam dengan nami si Barani Dohot Tapu Bolon dina marujung Hotlanis mengatur si Barani di hari Jumat tanggal 10 Mei nasalpu oleh Tuhan. Homa na mangapuli ganup keluarga na marhabot ni roha. Homa na marguguhon na sida marhite-hite todim. Dongani na sida manalpuhon madalani aka si taunonon ali Tuhan jala totong lehon roha na makirim di nguluni aka anggota keluarga na sida. Tungpe naso adong be ama ina natoras na sida le Tuhan nunga hulip sian parnidan na sida alai yang go asidot holong ni roham dang nahya hulip sian ngulu na sida patar doi ali Tuhan. Di bata Jehovah para siroha ngubok kami di bagasan tangyang nami nang aka dongan nami ruas ni huriam natongon di bagasan persahiton nang na di bagasan pemulihan dirawat dijabu secara khusus oleh Tuhan aka dongan nami na dirawat dope sahat tunuaing di rumah sakit. Dongan nami Yudi Simorakir Dapin Tesalonika Simamora Baginda Simangusong Sihar Ida Boru Tapu Bolon Inang Siagia Boru Marpaung Patun Huta Barat Firman Siagian Jamser Silaban B Sihotang Inang Dolok Saribu Boru Sitorus Uhodo pasaton nami ali Tuhan asa homa nama dongani nasida diaka si taunon persahiton nasida pasu-pasu aka si pangano sinumon obat na pinangan nasida tangannya ka dokter para medis nang sudah perlengkapan medis pele Tuhan perhitian dia mamalum ni persahiton nasida dongani nang aka keluarga nama jaga le Tuhan asa totong di bagasan hahi pason dohot las ni roha asa buina sida mengurupi aka anggota keluarga dongan nami natongo di bagasan persahitoni ali Tuhan. Suang songoni nang aka ruas ni huriam na di bagasan mingguon dapot alas ni roha di lehokog gajang ni umur marhite-hite ulang tahun kelahiran ali Tuhan. Suang songoni nang diganup aka keluarga marhite-hite ulang tahun pernikahan nasida ali Tuhan. Asim maroham lehom mahai pason lehon habisuhon jalapaingot maganup akadongan nami na marulang tahun ale Tuhan. Di namartaba umur nasida nahurang do bohal nasida satahun siap portibion. Alani saya jari patau nasida mamilangi aka ari-ari ningulu nasida sadapotan rohana bisuk nasida. Nang soni nang aka ganup keluarga le Tuhan nasa totong di bagasad dame dot holong nasyakko ama tu ina tu ama natoras tu yanakon tu natoras nasidabe pasu-pasu saluhut ruas ni huriam sian pese-pese saha tulan sia akan amar sikola ramoti asa boy sipul sidung persikola nasida hobar tu partikian na le Tuhan akan naung sipul sidung marsikola asa dapotan karejo marhite-hite akan ngan nami na boy mangalehon perkarejoan akan nang dapotan karejo le Tuhan ale nang dapotan rokap ni tod di nasida dope ale Tuhan patuduhon ma rokap nasida be akan atau obar tolong meneroham asa boy nasida mengalaka huhut marpakirimon di bagasan asidot holong neroham akan ang pinasadam di padomuho marhite-hite parbogason ale Tuhan kanang di paso-pasoho gabe rumah tangga ne baru alai saat rodi tikyo na le Tuhan dang dapotan pasu-pasu marhiti parianak kono dope hodo si tiop anak hisu ni banua gijang banua tonga do banua toru jal hodo nama niop anak hisu ni bortian ni sahalaki na molo di rokoko ukap ma ale Tuhan ukap ma bortian ni gabe inganan haso sorang ni pasu-pasum lehon nang hahi paso tuganup amale Tuhan asa buina sida gabe parhitean
pasu-pasu di tengah-tengah keluarga nasida, pasu-pasu nang aka. Na tutu nami lansia di ari hatu nasida le Tuhan, molope nunga moru hai pason, nunga songgop hangaluton ni pamatang, hinorhon ni gajang ni umur nasida le Tuhan, alay unang loas las ni roha nasida, maddaw sin nasida, unang loas damemi, masohot di ngolu nasida, alay paso-paso manasida, di bagasan las ni roha, do dame nasyako. Suang soni ng padalanan ni Huriam ale Tuhan do sude pakubasyon na tuhodo pasahaton nami asa marsangap maho marhite-hite pakubasyon ni Huriam paso-paso ganup akasitua amanami inanami di tonga-tonga ni pakubasyon na sida paso-paso ganup keluarga na sida unang adong nanggo sa halak pesyak kami nagabe batu partutuhan turuas ni Huriam ale Tuhan alay tahe paso-paso ma ganup hami, ganup keluarga nami, bain sangap di guarmu. Hokok mahamele Tuhan, asiroham, urasi hami sasaluh dosa pangalausion nami, jalatangi humateng yang nami nahuso bahu kami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita buku de 5:4 ayat sadut namang ihut laos papungu pelian paduahon.
Tapasa mapeliata todo pani debata Jehovah martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut sileho-leho na dinggan do nasa ulibasa na mauliutos. Upasat tamima sianani lehomi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabuap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisle oleh homi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malomoni roham di banua tongon songona di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songo panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugi tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasauhon madamena tutodim.